Takhlai sabo kwplai wngno pharising okokno twiwan suklaiyano. Takhlai sabo kwplai wngno ang morokno sabano. Sing jotono sakbai thangbo kwplai wngmani musungo. Kebo phano mechen jagui selengkhati oi tongmani musungya. Sing sini sakni hamjakmani bohrokno sing kwplai khlainani musungo. Tamni hinba sing bunyi tolao tongnani musungya. Tamni hinba sing sini manthaino manani musungo. Kebo ba sini hamjakmani rajnitini political party no sing kwplai khlainani musungo. Tamni hinba sing sini manthaino sini manani nangmano sini odikarno sing manani musungo. Bohrok belaikhano kaham. Bohrok belaikhano nangsugo. Kebo phano mechen jagui tongnani musungya. Jotono kwplai wngmani musungo. Sing tipra sarok kwplai wngmani musungo. Sing semia joto bohrokno joto jatino kwplai wngoi tongnani musungo. Abo political semia abo Dophani bo ebakhe rungsrungmao bo ebakhe manthayo bo santhayo bo joto thayono sing kwplai khe tongna musungo. Rangribo jotonlai sijago sing kwplai khe tongna musungo. Tamni hinba sing jotono janija sakno janija bohrokno janija hano hamjago. Sing jotono thinango kaham khe tongna musungo. Sing jotono sini bwskangni phainai pirirokno kaham khe klangai thangnani musungo. Sing sakno hamjakmani bagui sini thinangni cherokno sini thinangni bohrokno hamjakmani bagui sini Dophano hamjakmani bagui sing kwplai wngmani musungo. Aboni bagui sing kwplai wngmani bagui khabo khasigo kwplai wngmani bagui sing bebakno khlaio. Tabu ang norokno sabano sabo kwplai wngno. Ang norokno sabano sabo kwplai wngno. Je leader ni uklogo je bohrok ni uklogo bebak tongo. Je bohrok ni uklogo bebak bohrok tongo. Kwbang kuk bohrok tongo. Kwbang kuk manui tongo. A bohrokno kwplai wngano. A group no kwplai wngano. A party no kwplai wngano. Ebakhe a bohrokno a Dophano kwplai wngano. Kwplai wngna nango kwplai khe tongnani musungo. Kwplai wngmani no ang hamjago. Ani nukhung ani Dopha kwplai wngthung abono ang buini slai tebo hamjago tebo kaham wngjago tebo nukna musungo. Khajani takhuk tei bhuksong o sangsaro sing 70-80 bosor basibano. O 70-80 bosor basimaono sing kwplai khe tongna musungo. A srapjak langmani bagui sing kwplai khe tongna musungo. Sini thinangobo je bohrok phaino bohrok bo omahaino srapjak langmani bagui phano kwplai khele tongoi thangnani jotono musungo angbo musungo. O sangsar srapjase sini umorbo srapjano haipano singorono kwplai khe tongoi thangnani musungo. Sini kwplai wngmani bo srapjano omhayo ongoi manglakde sing molbrum brum tongoi thangi manai jat tei sing molbrum bruno kwplai wngoi thangi mannani bagui sing srapjak kwplai ni bagui se asik khasiklai wansuklai tongo hinke molbrum brum kwplai wngna bagui sing khasiklai wansugui manglakde. Kaisa kaham bijabo omai hini sijak tongo. Thei thangka hinke bebak sangsano maniba a bohrok tamo manmaklai. Thei thangke bohrok tei tamokhe thangpinai o kokthai belaikhano wanama singsase. Sing Dopharok sing bohrok sangsani bebak mani paimaya gulobo. Sing bugrani bugra ongmaya gulobo. Ebakheba o sangsano manmaya gulobo. Sing thei thangka hinke sini o langmano sing mathangai si maluya hangke sing thei thangmani yagulo thangai basa phiya hangke sini o sangsaro bebak mani phano tamo manmani klaikha ni sawo. Mungsapono manluya ni sawo sugliya mungsapono sugliya ni sawo. O sangsaro sini manmani sini tongmani o sangsaro sing man phano o bebak no srapsani bagise ni sawo. Phiaba sing thimani yagulo a sangsari jotto mani a thimani bo sugui glak samungo nangai glak. Hinke sing srapsani kwplai se ongmani bagui asik khasigo hinke sing thimani yagulo bo molbrum brum kwplai wngmani bagui wansugui manglakde. Bo bahai bohrok bo bahai Dopharok bo bahai bodolrok kwplai wngoi manno. O kaham bijabo kaisa jagao omai hini sijak tongo. O sangsano mechen naile sabosla ang haino hai poriwano khuktangano. O sangsano mechen naile sabosla khajani takhuk tei bhuksong obongkha puilani ongso ang paithago oboni
tegai songsono a khok dangai nono khanari wano sabo o songsono mesini man sing wansogin mano je borok rangri ganang je borok kebang je borok joton lai phan ganang ebake je borok joton lai daseng ganang borok keplayongi mano nei sing wansogi mano phiaba o kokthai o kaham bijabo obo simale srapsani keplayong nani kokno samaya srapsani mesenani kokno samaya obole mol brum ni bagi keplayong nani kokno se sawa himri a mol brum keplayong nani kokno tui kisisa zorariwi khanalai wansuk leno hinkeno ning sai manano sabo keplayong no tirino tabono ning sai manano bobodolba bodophaba keplayong no phaidi o mangpilini kokno tui wansuk leno singoro borok khoroksono basajak nugo a borok ni thangtai ayang mol brum ni langma bo bhaike aro thangi manai aro nangijak se kari hingke aro kaise bridge se kari hingke aro kringrinai manjorinai eba halok bonai khoroksapano kaisa manai phano kari hingke a borok bhaike mol brum ni langma manai a mol brum ni langmao eba mol brum keplai ongmani lamao thangna bagai sini borok ni soi jingjal abotamo abono sing sekang saiman laigrawan singoro nuko borok ni soi jingjal sini sangsani kwbangma mani hinpano sini soi jingjal le somsokse joto borno somsok gnangse tei joto borno somsogo klaijakse joto borno somsogo ajayo tei somsogono toro tei logo kaham khorok sapano kori khajani takhokte bhuksong obongkha borok dophani soi jingjal o somsok nini ani aro joto ni aro tongo sing kaham khlanya nang hinpano sing kaham khlaimanya sini wansuk mani nahar mani kaham khlanya nang hinpano sing nahar thaniwo wansuk thaniwo sini tongmung samungo hamya mangno phayo tamni hinba sini tongmungo somsok phaijak somsok tongo sini wansuk mung sini main korabongjak tei sini thuyo pap somsok phaisok paijak sing jotono somsok ganang kaham khorok sapano gori kachei khorok sapania abo porijak de porijak de abo rang ganang de rang kri de joto borok joto dophano a kaham khorok sapano koriyo pasajakse kebo pharo kathar kri jotono somsoko klaijak sinai khorok sapano kri kebo phano soi lamano naitugui thangnai kri jani wansukti jani musung tuise sing himlai tonglayo sini bukhuk sibuk bisai sing borok bai deralayo sing kaglayo tei সর্বশক্তিমান সৃষ্টিকর্তা আ ঈশ্বর বাই সিং জালজাকসে খাজানি তাখুকতে ভুকসং অ সমসংনো যতনিলাই সয় জিংজাল তামনি হিনবা সমসকসে কাইতর সর্বশক্তিমান আ মহিমাময় সিংসাসা কাইতর বাই হাকসাল খ্লায় হনিসাও সমসক সিংনো বুথারো সমসক সিনি থানিও থুইমুং তুবি ফাইকা আ থুইমুংলে স্রাপসানি থুইমুংয়া আবংখা মল ব্রুমনি থুইমুং tamni hinba sini somsok singno butharka sini somsok seno kaituni buskango boni bisaro basarinai tei singno mol brum horni kundlo khiklai singno butharnai sing mol brum a horo wahului kabui mang tongnai tamni hinba abongkha horni gunduk aro kaplai mang tongnai wahului kabui mang ma tongnai obongkha mol brum ni mesenjak mani sing keplai ong imaya hangke sing mol brum no aro thimang tongnai mesenjak mang tongnai khajini takhokte boksong sing o mang pilon ma hai tabuk sing joto somso ganang ong ma bai sing o songsano yakar ma yagulo sing kaituni aro bizaro klaima yagulo sing mol brum teoisa thina bagai sing horo khiklai jagano aroni yokna bagai sing tamok khlai dong kaham samung bai sing saksakno muthangai de manno ebakhe dormoro khlaima bai sing saksakno muthangai amol brum ni langmao sing bahari thangai de manno ebakhe rangri ebakhe kaham tomung singno muthangai de manno abro bebak tongphano sini o thuyose sini wanchumung bisingose somsok phaisok paijak hinke sing abro bebak khlaima yagulobo sing saksakno muthangai manya tamni hinba sing tuise yogi manya hinke a tuyo klaijak borok khoroksa bahaike rang phunugui ebakhe dormono phunugui ebakhe borok kaham hinile a tuini yogi basi phaimano ongi semanya phiaba ongi mano bothayo hemale je khoroksa suk borok tui yogi manai bono thangi phiogi rifika hanke ebakhe lifeguard ebakhe tui yok manai musasik mani bono rohori bo arni yogi phaimano asikse thik obahaino sini obostao sing saksakno muthangi manja kebo pano sino muthang paya ke sing saksakno muthangi manja abuni bagai sing hopeless
sing o sangsaro bebak manai kwplai ongphano sing jodi soi molbrum burni langma o thangna bagui manjunai eba kwsar majara kok sanai eba khe yakhili gori hingke sing molbrum burni thuimungo horok laise sing waholoi kabui phlai mangse tongnai o mahai jorao kaitoni kaisa purpose tongo a kaitoni purpose tamo abno tui phari sing wansukmani bakhak thanglai no kaitoni purpose kaitoni nahar bungongkha bohrok no srapsani kwplai khlaina bagui molbrum burni kwplai khlaina bagui sing o kasar majaro kaisa nogo abongkha cross a cross sini a je manthai no bo payment khlaike hani sao tamni payment tamni no bo sukungka hemale bohrok ni je main somosya je jengjal tongmani abongkha somsok khlaike bohrok ma theinai somsok khlaimani abote yokthai gori hini sao phiaba a somsok no kaisa jagao kaisa borni aro rohori jakha abongkha Jisu Kristo a Jisu Kristo ni sakao se joto borni joto jingjal no Jisu Kristo ni khorogo boni bangrao boxing jakha joto borok hamya khlaimani joto borok pa khlaimani bebak somsok a Jisu Kristo ni sakao ririkha tei a somsok ni je manthai tongmani a saimong a lasima singsa eba khe thidai tongmani thui saklai jak thai tongmani abo bebak Jisu Kristo nini ani bagui thui saklai kha nini ani muthangna bagui nono molbrum burni kwplai khlaina bagui boni langmano bo rik langi thangka bo kebuya bongkha o sangsar ha joto snamai srishtikorta boni bagui se boni jari se tongo o sangsar boni bagui se obohongo bo sorgo yakari tini bai 2026-27 bosor sakang bo o sangsaro phaikya painai nini ani papno rujuna bagui bo bebak jayano bebak somsokno rujui kalbari kurso thikya thima bai simia bo sini bagui thui bahan saklaikya thui bahan saklai mayagulo bono kurso khasirikha bo thikya thuimani yagulo bono phobui borikha haino hai 3 din yagulo bo thangai basakha bo thangai basamani bai proman punugo boni kok samarok boni je samarok abbe bakno soi bo simise kuthino meseni kwplai ongui phunugo tabuk sing kwplai ongnani hingkake Jisu Kristo be baksa thamcha ongnan nangnai Jisu Kristo ni bodolo Jisu Kristo ni grupo sing phayan nangnai বিশ্বাস খাইমা বাই পয়তো খাইমা বাই যদি কেবো যিশুনো বিশ্বাস খাইকাকে বনি আ সুমসক যিশু খ্রিস্টনি আ ক্রস খাসি জাগি বাইজাখা সমসনি মান থাই তংমানি সমসনি বাগি মেসেন জাগি তংমানি আব বেবাগ যিশু খ্রিস্টনি সাগাও বক্সিন জাগমা বাই আব বেপাগনো আ কালবারি ক্রস মেসেন জাগি বাইখা নিনি সমসনি যত পাওনা যিশু খ্রিস্টন সাগাও রিরি জাখা আবরি বাগি নিনি আনি সাগাও দে কাইতনি আ জলিমু kaituni abisar tei klai phailia singmol brom horni kunlo tei klainya nanglia a kristoni bisingti sing kaisa langma mankha o langma ongkha mol brom ni langma wan chungnai di khajani ta hokte bokjok o songsani le ang norno guarantee ni maya sabo kwplai ongno phiaba kristole kristoni kok baile bo guarantee wo angya tinino tabung noni mol brom kwplai ongna bagai sekhang bairano saimani bai mano wan chungnai di sekang bayar sing kwplai ong ano honi wansogui mankhange sini o langma sini lifestyle bo bahai ongno slaijak mani langma bo bahai ongno wansogui nadi khajani ta khok te boksong aboni bagai molbrom ni langma kha Jisu Kristo simise Jisu Kristo no je poito khlainai bo simise molbrom ni langma mannai molbrom ni langma je mannai bono molbrom ni kwplai ong mani arote nini saya korikha arote thimung korikha thimung no basoi molbrom ni a langma Kristo bai sukna hau tongani mol brum o langmano ningman kha tabuga tasingni a khuk tangbaya barano tangai norno khanari wano o sungsano mesen laile sabosla bo ongkha jisuno kaitini sajla hani poito sanai borok bose meseno sabo o sungsano meseni manai himale jisuro je poito khlainai jisuno kaitini sajla hani বিশ্বাস khainai o jisuno je khabai khukbai kaitor hani gosinai bo ani bagai kalbari kuso thui thangai basakha ini je poito khlainai bo simise molbrum ni a kwplai ongman a sangsano mesen mani phasingo thangnai inke khajani ta hokte boksong o ka ham bisa pongkha abo elem pakse bible se o bible sao sing mathangjaknani bagi molbrum kwplai ongmani bagi lama sao abongkha Jisu Kristo simise samung bijap saini barawo belai srai o sangsar ha ganangai mathangjana bagi kaisano bomung rikha mukti manna bagi moks manna bagi kaisano bomung rijakha abongkha Jisu Kristo tabungni wansugni di o srapsani kwplai ongmani slai
tebo kotorku hingke mol brom broni keplai ongnani o sangsaroni bebak mani paimaya gulobo srapsani bagi simeno keplai ongkha hingke thuimaya gulo nini phola masai ma thangjagli hingke ning mol brom broni tei keplai onglia ning mol brom broni keplai ongnani obo yapni sena musung hingke Jisu Kristono yasagi naidi Jisu Kristono poito khlainai di bo senono mothangai bo senono mol brom broni keplai ongnani rinai bo naro simise langma tongo tei mung sabu mongo langma rijagya hambai